Northeast Hills today kelang arat doan aphan kardom di parjir glo nelimen ke Babu Terang ini neli 26 nong doar bagori constituency angkang sidolo dolomara long cinghon litum ka cinghon nai lo evangelist Rongbong Terang alang li kedam tang pria ceklu tarik kechok si pen pini anke ningkan si kechok labangso memorial service peman pon lo lasi labangso puthak alang li pirthe do unahut kopi pia sayang deng si klempon ma lapen bangko an phan si alang li ke pamu te kang ma labangso alam klardak je phan li ahem sor tom pen ethethini arjiponji non bang ke kechok jun adim sini le nang hombe dun lo lasi anut peneli arjiponji lasi koson si ki pithik pon ma la pen nanat pen si wang ma nang tum nang bo mo lasi non neli tum along ke do NDBCF president do lasi alang li phansi arjiponji dak na kewang alam the la pen alang li men la pen parta koson program ma la pen ko ansi aliralon pipon ma la bang salam the li arjiponji nang men si tham tho nasi men sar Elijah ing hi neli non NDBCF long nei pu kam se klem bo ante la bang so asayang deng along ke klem ko buson lo kali mipi ka ana ma herji me pen mesen ha apan saita isi si pen ke mesen le si pachun long lo si ini tum kachiki kereng era nama pansi churu pilo nang li la NDBCF angkang along ke kopene arpu ke endun dum neli NDBCF angkang ke neli nei fu se klem bo NDBCF ko alam the for meaning labang salam the taneli arjiponji la si ko pia phansi pudam lo NDBCF ko alam the ni hang duar bagori baptist churches fellowship sangchom pokke praisi ando neli tum along ri la tonon neli ako anut kapre phan arjiponji pu lasi non bang ke an chobo mohod hai lasi pulan nimarlia tom phansi arjiponji jo lasi nang tum nang an chobo mohod sita me nang tom phan arjunang ko po baido nang tum konat masi wang ni tum daka sorama koson lon te program ke Well, mesen nang si thani nelimen jisi lekte choro parti ka asinon anut kaprek hala kitun ke dang atum malong chaneli homri dangi lasi hala tum koson son ma ane tum phana ko parjiponji non bang ke la kili ke bak to malong sineli arjibon ko jo aprang si en I hills today ben kardom paji jo de nang le nap tong rang oni li da man lo rong tereng on fellowship pen lo ini la bang so memorial service ke ko son lo ke pachun em muốn hai tham nó nói gì memorial service bang ke ko son lo misen lo da ching hon a phulo pini memorial lo ningkan si chok lo lang ni tang te bang so program pe nona bang ke neli pini kachopha pon speaker alang li pensi lamthe ethethini arjiponji alang li la cinghona korte lo Rongbong Terang alang li ki uti kang puriara to ampan la pen pini ke setong ara to ampan ning ke perung te kang alam the ko pialam the si than te kang ma labang so alam the si neli ethethini arjiponji sarpini nang li labang so program along speaker nang li phan sina chupha la si labang so putha la kereng lang to ampan la pen pini da ka setong to ampan ning ke pathi te kang mate ning ke perung te kang alam nang li ethethini than pachini tha neli men ke reverend unique terang pulo la pen neli dak ke pha ning prung ye phan ke pha pot family hoi tong phan ke ru bi parpik lo
nili jasemet ke ninge duko tong han pulo tangte ninge thalamen si thanang kokpo la jalan tum pini aporat ningkang sam ka vedet ningka siksak ningka oi la sona huda bangge ningkang sama lam sini atong han thandekang lo ke thandekang la hello atopik en pon ke ahok ningkang sap posi ninge thandekang jasemet bangke pirthe ningkang sam ke ajahat sonido isia bangke pirthe ningkang sam la pen arnam pen ke bang ningkang sam la sonia lam si jasemet ni che thanam lo pirthe ningkang sam bulutang te donra puria misen lo bulutang te la pen tangka poisa dilong dolo tangte manpeng dolo tangte khidat dolo bulutang te gari motor ili chithelong dolo tangte okpran misen lo bulutang te ningkang sam ke la helu posi etum chi pudam titi poi phi same la bangso aningkang sam do poi phi same bangso ningkang sam ke malom so phananchot temporary peace posi pudam malom so phananchot bonta kai ke piwe ke dovera ningkang sam la ke arnam men seba arnam ben ke bang la bangso aningkang sam bang ke Hebrew tum ta solom posi pudam Greek tum ben ta irene posi pudam mane la so pudam the mane la bang ke completeness puta pudam wholeness puta pudam la bangso bang ke inner peace la bangso phansi semet pudam la bangso ningkang sam bang ke ron mai ka vepot kali kisu kusung ka vepot kali pon seta ke do pot ka vepot kali bonta la bangsong bong penseta me ningkang sam ke do thek hala bangso ningkang sam si arnam pen ke wang hala bangso ningkang sam ke Yesus Kristus mithang si ningkang sam re cholo la jalang le pu ke nang tuma phan ni nang pitekang ningkang sam ke pirthe nang pian ningkang sam ma son kali bonta alang ki pian ningkang sam la ke Yesus Kristus phan ke deng la pen ke chak pen jo si la bangso ningkang sam lo la pen la bangso ningkang sam bang ke badua chi the sam mani bang ke ningkang sam ve pen pran ke chipi dum do pran chipi der tum na suicide der la son dum do ningka sik sak pen pran chipi der tum do tangka poisa do pik atum se me pran chipi der tum do la son dum se be pi Yesus Kristus bang ke chitong ka chitong pen jo ala tu chipati thedet api ban ningkang sam do pen jo alang lu chipati je lar ke kering tu ver ya phansi akar ilason itun theklam mondol bangso kering ver ke pirthe thakali pirthe ke muni to hibrung nang pi sirkem troxi long po teng blong te muni re boy thinangi la pena physical side ui uludang te ki thi ke christian dum non hindu dum non na thiji po phita kering ver ke hala jurne pina ka chi theba hala ke hem Yesus Kristus pen si pichok labang asi labang so chi the ke kai ke Christian dum ke Yesus Kristus phan kroilo alang li sipulo Yesus sipulo ne helo ki thi pen reng thu si ki thi pen reng thu si ki thurabang ne phan ke kroi tum an ke thi de seta reng thu ji bu si ki po si Yesus Kristus phan kroi tum an ke labang so pir the tha ki thi tang tum sida me muarni si hem Yesus Kristus abang putien phan ing thu thu ji la pen ame thang long chi pon thu ji ame thang do dim sining hem reng me chi pon thu ji la po si non ke do tang family tum ning duk ning oyam bong sida me ke do ver ning ang sam a hok ning ang sam ge la hello a family tum a family adon arab chi ulo sida me a chor kaching hom ne chor chi ulo sida me alang li tum ning chi paduk de danji hem Yesus Kristus ko chak te kang tang halabang so ning kang sam hem Yesus Kristus uthot nang tom phan ni chi pon thu ji nang ni long chi pon thu ji halabang so ning kang sam sialang to phan than te kang lo te alang li tum ta mo bangso pir pen chi ulo tang te hala chor ki thi tang bang ka chewoi tang bang pen su me morni si judan ne pinakai hem pholong chi tong thulong ji la posi na la tum ning chi paduk ri la bangso lam si alang to phan ning pathe te kang lo rang si nang limen chi than thate Nilimen na peros lepeti. ante pinila memorial service celebration ke ningkan ko an kechok si pini celebration lo So celebration ke ningkan si chok lo. Alang ni chor Rongbong Terang alang ni 2023 October 17 ni alang ni chawal lo 2024 ini October 17 ani ningkan sian kechok sini tum ini celebration tidun lo asi antela alang li bangso pir the ke do un hot ko pipi asayang deng si ke klem lo monduli long ponon na pen area long ponon sitame alang ni sayang
de plan ke la hen lo mundulia long se tamia lang li kucheng si ke secretary munduli secretary at kuselang li endon lo la pen na thi ke home evangelist na home evangelist pen ako and to see church evangelist and that pen tamia alang li to thought ako kan to ye anse tamia alang li haludon bom si alang li Auris mission pen setame alang li hili ministry taklen lo na pen NKB mission pen setame kacerap bundo pen si alang li evangelist akam pen dun bom lo na pen apia na bangke nili long setame ko thot hili ministry long setame alang li ministry akam pen dun lo Osomar bang ko an lo ke pamutekan Osumar ke pamutekan osumar ke pinso sumar bang thomaro sumar bang ni tekang lo kami alang sumar bang ko pamutekan kami alu sumar bang ni pinso sumar bang thom se alang tum ta achor do reblo ni so ni mon lo se alang di pamutekan sumar tum be sinoni tum thot alang di kali tang ningkan si kechok pini ni tum la so son ni tum ke claim kon long la ka na mi don ni la ka lo la ke kadong ka we don ra puriara tum la penan para mi ke the ke ding tum an munduli tin tum se tamela tum akhia da pendang lo ang nim tum han nanga charam na chito don la penan para me nilitum phan ni nanga pathe don pena poni ni munduli tin la pen akhe ke ding tum phan astami ni tuma hemtun pena kiro pilo ni lam la kan yo than ikthate Fransi nilimen than thia prang NE Hills QDTA channel la tuma phan neitum ahem tu nisipe ningkan sama kardong pipa jolo kardong se nilimen nake Rongbong Terang se kalitang singhona polo Rongbong Terang alang limen alang li supo akleng lo nona bangke ni lo se nili la bang so channel long pen akachuru ki pidun kangtu bangke la helo pima polote pini kalitang singhona po aphan labangso memorial mate ning karitang ningkan isi kechok labangso ni nanglisi pini labangso arni nangle pena jok ni tun adobabe arna maphan mate alang likar jong ningkan sam kaike ke do verja phan po amonduli ka prek pen chophasi nang tingrum dun pena jok ni tum alang likar jong ningkan sam ke do ja phan tum hodai long timelo lapen nang chitong don amonduli ka prek adikon lapen pastor lapen evangelist atau mafantame ne to mahim tun pen akiru bipar piklo alang litum ke claim ke dam lapen alang tu mahem tun long seta lapen alang tu ma ministry long seta arnamle ansuse ahir jeme lapen arnamle pachi jadun balona asi nilihin pen pini nang chitong don abang putina fanta akiru bipar piklo anhelo nilula